sầm đai lục chìm tiêu lục ốc nhà ấy nằm ở lục lục sậy bảy mặt chân rụng chiết đằng khnông nằm cào quật tê ba nơi khnông cam biệt thi son tân địa thằng ngày bút độ bao dương tai để thưa gặp sai tòa tam bảy giòn bò đờ miến nằm chạm sai là với tam giòn tv là nó xôm tu để tiền sản cái chân tam đan nơi cả thưa tha thị bài bỏ dương chôm rồi dạ quên mười màu và xôm chơi lục phiệp បាទសូមអរគុណសូមជម្រាបសួរប្រិមត្តទស្សនិកជនទាំងអស់ស្ទីមត្រីនៅក្នុងពេលនេះជួបខ្ញុំសូមលើកយកនៅព្រឹត្តិការណ៍សំខាន់សំខាន់ដែលបានកើតឡើងក្នុងមួយសប្តាហ៍កន្លងទៅនេះក៏ដូចជាការថតតើកម្មុកនឹងមានអីកើតឡើងទៀតតទៅទីមួយគឺមន្ត្រីការទូតជាន់ខ្ពស់របស់ប្រទេសចិនលោកបានអញ្ជើញមកបំពេញទស្សនកិច្ចរយៈពេល 2 ថ្ងៃនៅក្នុងប្រជាណាចក្រកម្ពុជាដើម្បីចូលរួមនៅក្នុងការប្រជុំជំនុំតេកតងការទូតរវាងកម្ពុជាចិនខួប53ឆ្នាំក៏ដូចជាឆ្នាំកម្ពុជាចិនពីរបស់លោកវ៉ាងយីរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងការបរទេសចិននេះគឺជាលើកទី1ចាប់តាំងពីប្រទេសកម្ពុជារៀបចំការបោះឆ្នោតជាសកលកាលពីថ្ងៃ28កក្កដាកន្លងទៅដែលយើងចាត់ទុកថា ជាឋានៈកម្ពុជាបរទេសមកទស្សនកិច្ចកម្ពុជានៅក្នុងដំណើរទស្សនកិច្ចនេះគឺលោកបានជួបជាមួយនឹងលោកឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងការបរទេសហៅនំហុងសមភិគីក៏ធ្វើសនសុទ្ធកសែតរួមគ្នាហើយក៏បានចូលជួបសម្ដែងការគួរសមសម្ដេចតេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃប្រជាណាចក្រកម្ពុជា ដែលនៅក្នុងដំណើរទស្សនកិច្ចនេះលោករដ្ឋមន្ត្រីការបរទេសចិនបានបញ្ជាក់យ៉ាងច្បាស់អំពីការបញ្ញាគ្រប់គ្រងរបស់ប្រទេសចិនចំពោះរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាប្រជាណាចក្រកម្ពុជាហើយលោកបានបញ្ជាក់នៅក្នុងសន្និសីទរួមគ្នាជាមួយលោកហៅនំហុងលោកថាចិនការពារប្រទេសកម្ពុជាពីការលូកលាន់ពីខាងក្រៅដែលលោកមិនសម្ដៅទៅលើប្រទេសណាទេប៉ុន្តែចិនបានប្រាជ្ញាការពារនៅក្នុងចំណុចនេះដើម្បីស្ថិរសាស្ថិរភាព ក៏ដូចជាកិច្ចសហប្រតិបត្តិការគ្រប់ជ្រុងជ្រោយនិងជាយុទ្ធសាស្ត្ររវាងប្រទេសទាំងពីរដូចខ្ញុំបានបញ្ជាក់ជាងថាចំណងការទូតរវាងប្រទេសទាំងពីរគឺបានផ្ដួចផ្ដើមឡើងដោយព្រះរាជតម្រិះរបស់ព្រះបិតាជាតិរបស់យើងគឺសម្ដេចព្រះបាទនរោត្តមសីហនុនៅក្នុងសន្និសីទបានដងនៅឆ្នាំ1954ដែលធ្វើឲ្យប្រទេសទាំងពីរបានចាប់ផ្ដើមមានទំនាក់ទំនងការទូតជាមួយគ្នាហើយបានជួយកម្ពុជា តាំងពីពេលនោះមកជាពិសេសគឺចិនបានជួយជាតារានៅក្នុងការបំពេញសកម្មបម្រើជាតិជាប្រវត្តិសាស្ត្រនៃសម្ដេចព្រះបាទនរោត្តមសីហនុនេះគឺយើងបញ្ជាក់ហើយបញ្ជាក់ទៀតនៅក្នុងចំណុចនេះថាអ្នកដែលស្ថាបនិកនៅក្នុងការទំនាក់ទំនងចិននេះគឺសម្ដេចព្រះបិតាជាតិដូច្នេះប្រជារបស់យើងពេលបច្ចុប្បន្នដែលកំពុងគ្រងរាជសម្បត្តិនិងរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជារបស់យើងនេះបន្តវិញពីឆ្នាំ របស់ព្រះករណាសម្ដេចព្រះបិតាជាតិសម្ដេចព្រះបាទនរោត្តមសីហនុគឺយើងបានបញ្ជាក់ហើយបញ្ជាក់ទៀតនៅក្នុងចំណុចនេះថាអ្នកដែលស្ថាបនិកនៅក្នុងការទំនាក់ទំនងចិននេះគឺសម្ដេចព្រះបិតាជាតិដូច្នេះប្រជារបស់យើងពេលបច្ចុប្បន្នដែលកំពុងគ្រងរាជសម្បត្តិនិងរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជារបស់យើងនេះបន្តវិញពីឆ្នាំ 1993របស់យើងក្រោយការបោះឆ្នោតនៅឆ្នាំ1993ដែលគ្រប់គ្រងដោយអង្គការសហប្រជាជាតិនេះប្រទេសកម្ពុជាបានប្រកាសឲ្យគ្មានសត្រូវទេនៅលើពិភពលោកបន្ទាប់ពីសង្គ្រាមត្រជាក់បានផុតរលត់បន្ទាប់ពីភ្លើងសង្គ្រាមនៅឥណ្ឌូចិនបានផុតរលត់នេះគឺជាចំណុចមួយដែលយើងចង់បញ្ជាក់ហើយក្នុងចំណុចនេះគឺប្រទេសចិនលោកបាន ដែលវិនិយោគវិស័យពាណិជ្ជកម្មវិញគឺថាចិនសន្យាធ្វើម៉េចក៏នៅក្នុងឆ្នាំ2017នេះឲ្យការវិនិយោគកើនឡើងចំនួន 5,000 លៀនដុល្លារសហរដ្ឋអាមេរិកហើយឥឡូវនេះលោកអូបាហៅនំហុងលោកកំពុងបំពេញទស្សនកិច្ចនៅចិនហើយនៅចុងខែដើមខែក្រោយនេះសម្ដេចតេជោហ៊ុនសែននឹងអញ្ជើញទៅប្រទេសចិនដើម្បីចូលរួមពិភពអាស៊ានដូច្នោះបង្ហាញឲ្យឃើញថាយើងអត់មានសត្រូវជាមួយអ្នកណាទាំងអស់រីឯទំនោរនយោបាយបច្ចុប្បន្ន
គឺមានទំនោរមួយចំនួនទៀតយើងអាចឆ្លោះបញ្ចាំងតាមអាសនៈនៅក្នុងរដ្ឋសភានីតិកាលទី5នេះ 55 ក្អីថាមានទំនោរខ្លះទៅរកសហរដ្ឋអាមេរិកអញ្ចឹងបើយើងពិនិត្យមើលទៅលើបកនយោបាយទាំងពីរ 60% និង 50% ប្រែមកថាប្រជាជនយកទាំងពីរយកទាំងអាមេរិកយកទាំងចិនມັນអាចទាត់ចោលចិនហើយចាប់យកអាមេរិកហើយມັນអាចទាត់ចោលអាមេរិកចាប់យកតែចិនទេនេះជានយោបាយមួយច្បាស់ណាស់ មានន័យថាសម្រាប់ប្រសងករាជទាំងពីរលោកបានចាប់យកសិលឹកឆ្នោតដែលគណៈបកណាឈរលេខ 5គណៈបកណាឈរលេខ6នេះប្រែមកថាគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាលេខ 4គណៈបកសង្គ្រោះជាតិលេខ 7បានសេចក្តីថា 7+4វាដប់មួយដប់មួយបើយើងប្រៀបធៀបមកចកកម្មគូបើចកកម្មគូមានន័យថាយ៉ាងម៉េចមានន័យថាខ្មែរត្រូវរួមគ្នាចកកម្មគូមួយគេកាច់បាក់ប៉ុន្តែចកកម្មគូឬក៏ចកកម្មបាច់គេកាច់មិនបាក់ទេ អញ្ចឹងរឿងអីដែលថាយើងក្រោកបោះឆ្នោតហើយតាំងសរសៃកដាក់គ្នាអញ្ចឹងយើងត្រូវតែមុំមាត់គ្នាសំបីតែជំហរសហរដ្ឋអាមេរិកសំបីតែជំហរអង្គការសហប្រជាជាតិជំហរសហភាពអឺរ៉ុបនិងប្រទេសមួយចំនួនរាប់តាំងប្រទេសចិនក៏បានជំរុញឲ្យយើងជជែកគ្នាសាមគ្គីគ្នាដើម្បីបង្កើតរាជរដ្ឋាភិបាលរៀបចំក្បាលម៉ាស៊ីនសិទ្ធិមួយឲ្យបានឆាប់ដែរដូច្នេះ ប្រជារាស្ត្រខ្មែរបានទទួលយកទាំងពីរអញ្ចឹងសូមឲ្យមេដឹកនាំខ្មែរទទួលយកនៅអ្វីដែលជាសម្លេងរបស់ប្រជារាស្ត្រប្រជារាស្ត្រលោកអត់បានស្អប់ទេអត់បានស្អប់ចិនអត់បានស្អប់អាមេរិកអញ្ចឹងយើងត្រូវតែប្រកាន់យកនយោបាយទាំងពីរផលប្រយោជន៍ដូចខ្ញុំបញ្ជាក់ថាប្រទេសថៃឡង់គឺគេប្រកាន់យកអេរយាបតដូចយើងអញ្ចឹងដែរចិនក៏ចិនអាមេរិកក៏អាមេរិកផលប្រយោជន៍របស់គេហើយបើយើងងាកទៅមើលប្រវត្តិសាស្ត្រយើងបានឆ្លងកាត
ពីពេលប្រមាណមើលមើលតើយើងនៅទោះអីយើងនៅខ្វះអីដែលថាពីរបបមួយទៅរបបមួយយើងអត់ទាន់ពេញចិត្តឥឡូវរបបនេះគឺសំខាន់ឲ្យយើងសង្យោគហើយយើងអាចនិយាយថាក្រោយសម័យមហានគររបស់យើងប្រទេសជាតិរបស់យើងចាប់ផ្ដើមរួមតូចបែកបាក់ដោយសារតែបញ្ហាទំនាស់ផ្ទៃក្នុងនិយាយឲ្យរួមថាការបែកបាក់បាត់ដីបាត់អីនេះវាអត់មានបាត់ធ្លាក់ទៅដល់ជើងមេឯណាទេគឺការបាត់មកខាងខាងកើតមកខាងខាងលិច ចុងក្រោយមកយើងបានទៅពឹងពាក់នៅប្រទេសបារាំងប្រទេសបារាំងគេចាប់ផ្ដើមចូលមកប្រទេសរបស់យើងយើងខំអរថាគេជួយការពារប្រទេសយើងប៉ុន្តែមួយផ្នែកណានោះគឺយើងបានបាត់បង់យ៉ាងធំធេងដែលបន្សល់ការឈឺចាប់របស់យើងមកដល់ពេលនេះគឺបញ្ហាទឹកដីមួយផ្នែកធំត្រូវបានបាត់ដោយសារតែបារាំងទី2យើងធ្លាប់បន្ទាប់មកគឺយើងចូលរួមបញ្ជាពីរបបយើងឆ្លងកាត់គេហៅថាមុនឆ្នាំ1947 គឺយើងហៅថាប្រកាន់របបប្រជាធិបតេយ្យស្ដេចមានអំណាចអញ្ចឹងប្របីដាជាតិរបស់យើងប្របាទនរោត្តមសីហនុព្រះអង្គបានឲ្យមានការបោះឆ្នោតមួយនៅឆ្នាំ1946នៅពេលនោះបពាជាធិបតេយ្យតំណាងដោយព្រះអង្គម្ចាស់ស៊ីសុវត្ថិយុទ្ធគន្ធោអញ្ចឹងបានរៀបចំឲ្យមានការបោះឆ្នោតមួយបានដកហូតអំណាចស្ដេចពីការកាន់កាប់អំណាចទាំងស្រុងតែឯងមកជាអំណាចមួយរបស់ប្រជារាស្ត្រអំណាចរបស់សភា ចឹងពេលនោះយើងបានធ្លាប់រួចជាតិពីរបបប្រជាធិបតេយ្យមកជារបបប្រជាធិបតេយ្យនៅឆ្នាំ1949បង្កើតបានជារបបសង្គមរាជនិយមយើងអត់ពេញចិត្តទៀតយើងបាននាំគ្នាធ្វើរដ្ឋប្រហារ18មីនា1970ពេលនោះគឺថាបកូណាប្របីដាជាតិបានទំនាក់ទំនងស្អិតជាមួយនឹងចិនក៏ដូចជាអាមេរិកប៉ុន្តែអាមេរិកមានបញ្ហាក្រោយមក លោកណូសេរីមតៈរួមអាមេរិកនៅពីក្រោយបានធ្វើរដ្ឋប្រហារទម្លាក់ព្រះអង្គចេញទម្លាក់របបរាជានិយមហើយដែលពេលនោះយើងធ្លាប់ភ្លក់រសជាតិចិនអញ្ចឹងចាប់ផ្ដើមយកអាមេរិកអញ្ចឹងយើងដូរដល់របបមួយទៀតចូលមហាអំណាចទី2គឺសហរដ្ឋអាមេរិកអញ្ចឹងសហរដ្ឋអាមេរិកបានបន្សល់អីខ្លះមកឲ្យយើងប្រវត្តិសាស្ត្រយើងមិនបាច់និយាយច្រើនដែរអស់លោកបានយល់ហើយក៏យើងខ្ញុំចាក់ផ្សាយឯកសារកន្លងទៅក៏បានសង្កត់ធ្ងន់ដែរ ដោយសារតែពួកខ្ញុំមើលឃើញថាក្រោយការបោះឆ្នោតវាមានបញ្ហាហ្នឹងបានជាខ្ញុំចាក់6ដងអំពីរាជសាររបស់ព្រះអង្គម្ចាស់ស៊ីសុវត្ថិសិរីមតៈអស់ពីរបបអាមេរិកអត់ត្រូវទៀតយើងនាំគ្នាដូររបបមួយទៀតទៅរបបខ្មែរក្រហមខ្មែរក្រហមចាប់ផ្ដើមឈ្នះគឺយើងដឹងហើយថាពេលនោះគឺប្រទេសចិនប្រជាមានិតគឺយើងធ្លាប់ឆ្លងកាត់មិនពេញចិត្តទៀតយើងចាប់ផ្ដើមរបបមួយទៀតសូវៀតយើងភ្លក់មហាអំណាចសូវៀត ណា79ក្រោយ75យើងមានមហាអំណាចសូវៀតសូវៀតមិនពេញចិត្តទៀតគេថាអត់ពេញចិត្តទេខ្មែរនៅតែវាយគ្នាអញ្ចឹងពិភពលោកនាំគ្នាមកជួយរៀបចំចានឆ្នាំងផ្ទះសម្បែងឲ្យខ្មែរឬឲ្យខ្មែរបានបង្កើតរាជាណាចក្រទី2ឡើងវិញអត់ទាន់ពេញចិត្តទៀតមកដល់ឥឡូវមិនចិត្ត
chấp đam tụm nô mũi tiết tha để mấy cái chuyện cho mấy cái mình tay làm rệt chương dương bảo vật ta sa dương phu ấy mà ha ẩm nai tiền pram dương phu hay ta phu ti mui cứ prang lọp phu phu ti pi cứ chân phu ti bay cứ ti pi làm rệt ti bay chân ti buôn sầu việt àm on lấy hay làm rệt căng với ta mui dương nơi tay mình pin chết tiệt nơi tay bạc can mà khao ha tay dương nơi không ai mà nít chia chồng nói mui đại phải chia đi khmai đại niệm này vô bài khmai tới tại room này kịch hai dương ai chết lấy dương tờ rom rít mà khao tốt chết nè nhưng chân dương sông mưa sờ lắc chân áo đại phải chia đi áo lúc bắt bán tốt chào sờ hạ rót âm rít nâng chân đi hai dương tờ chấp đam sầm lăng tờ rom đập tờ cao tờ bình thả cô ca cứ đồ bọc khmai bị đam đại ai sang song sầm mây cô ban đời xa khmai ấy bảo vật tờ xa ban bằng hai ở dương khơi thả bảy mà hai sắp và câu na và bát chay vào đồng bằng ti bằng pí ban phạm dương tha tụng đồ bò ri chỉ tụng đồ bò bảy ông đôi chân này ban trên đây tha nét đức nó bảy mà hai sắp đồ bò dương sở mai ông cô ban giúp ri chỉ thông bờ này dây ông pí đồ bò bảy chia thập tài đại giả hạ rót âm rít tay tại giúp một thứ chỉ mua được than lừa lừa bị phục lộc sầm rập ca tu trá này cứ tha bảy chia thập tài ri chỉ thông chẳng và câu na và bát chay ban ti bờ bảy ông ban bằng cát ở biên sao và nà cá ban bằng cát ở miền ca dốc chất tục đã chủng phu bờ chia đi rõ bao bảy ông rồi hả tại dương ai nhảy dây ban thả lúc chỉ phát tay này ca chấp đam bờ chia thập tay đời không ai luôn anh thế dương ban khuyên chủng nói nó hơi sầm mai anh cô bảy ông ban sẵn dốc sa sơn rồi viên prom anh sa sơn nâng bảy phật sa sơn chia sẻ đây đôi chỉ prom mục buồn bảy phật bảy thoa bảy song cứ prom anh bảy phật hay prom bị hiệt thoa cứ phát prom anh sa sơn lúc sẵn dốc châu mà cứ dương khuyên bảy tê rõ bao dương bản sọc bạn ta đào xa tại ca chưa biết chưa biết pi kháng cai bản phu ở tầm nốt tây khnông nơi khnông và tây là bọc máy chấp đá bay bạn rồi hốt một đào bên này chân ta dương nơi qua chấm nói ấy dương ai nghĩ rock trở lấp từ rock ở vây đại chỉ cô đang cứ là bọc dương thả tục là bọc ri chỉ tục là bọc nhẹ được nón tục là bọc ri chỉ tục là bọc bèm hàng sạt tới thế cứ từ sau bay tới bọc bay đa chiết bọc sầm đá bèm vào mà cao có bọn tay tay miên bởi đi cho bằng tú giá đồ chân học đài bởi em hát sát vào bao dương của đôi khi rị đo thà bị ba dương tập ốc này tên xâm lạch đây chỗ tên cả nạp bạp tráng xót tay tư xa đây này dây đôi khi này cho lời ca chị ạ sát đài chân chân ai dùng vơ tà lọc hai bê nút bọn dàng mạch và câu này bọn bạp chê bàn tìm bởi tam ai cả xa bọn bọn tà xa đài dương tập ốc riêng sâu sức xa ní cứ bọn miên này thà bọn sang chú bọn mạnh xa xa nà cỏ dô bộ phật tử sa sơn cái gió này của bên nước sa sơn chỉ mua than một khắc đắc nòng chân bảy ông dọc móc đôi chỉ ba cân chân bảy ông cân tôi chỉ say tôi chia rồi bao khăm ai mùi đại dương mặt ai nhảy dây thả bảy sát bảy phía chỉ style hindu bán đi bảy sát bảy phía chỉ rất chân áp bắt rồi bao khăm ai bảy sát ông cô bắt bảy sát bài duan bảy sát tập trung chỉ rất chân áp bắt rồi bao khăm ai chân dương sập thằng ấy này hai đấy coi dương mình sản dục amrit coi gió ở rốt coi gió xã chân coi gió dục móc đặt nơi không thuộc bao cân dương cân áo việt tơ chỉ không ai ta dương hai đấy coi dương mình vô nít chia chấm nốt mũi khi em sầm than á hai dương mưa mưa thả và hai chỉ dương riệp chuẩn liên tiếc không bởi vì vì sao chân cái hào thả hồng sôi bao này dương bị không ai cái hào thả phổ phủ chân dương riệp giảm mạch và hai chỉ tăng bị cao sầm mai chẳng cô dương riệp không dương tơ thả cả đà và hai chữ dương riệp đó do chương làng đứa do bắt cho cao ông thiết đó ban chữ dương mình sẽ ban sắp miên này thay chẳng mạch cả đá luôn đi miên này thả dương miên và chia tập tài dương miên và hụt bạc dương miên vì sai ai cái chốn dương miên on ca cao ra thả bị bán dương miên xa bò ra miên dương miên tỏ là ca dương miên này oi còn tay nơi sao thả chương làng đứa bắt cho cao ông và hai chữ miên này thả phó và giao chiết đó trời bàn nôm kia click hiếp khóc mà đã lên thằng cốm đã chương chương hai thằng bộ cua này dùng, cua sa này dùng, bạc bụi này dùng, hai dương mưa khơi này không nồng. Chắc bởi dương riêng ở trấu, tờ rốt sở mây ổng cố, hai dương dốt ở quay đài vi miên thơm mây không phát cho bọn là phiếp ní. Dốt tới sẵn dốt nơi cua cát đau rồi bọn khám ai cư sở mây ổng cố và bác chê văn tìm bớt. Cư dương ách nâng đã trời bình. Chân chồng nói dương ách ách và tốt này nà tì. Cái rau sở mây ổng cố khám ai bán bắt bọn, khám ai lên chư ấy nâng. Khám ai tìm mươi bường thơm hồng cơ vinh bùm phán lũ áo bò là tế tí bí do tư thư trực kén chương và nó đảm bài tí bí khám ai bán bắt bóng khu này khám ai rút tới cái ai bởi tế xong tung nẹc là rút khi nê bến cho rút tế bắn tay đòi xa sẵn kriêm rút tay nẹ dương của ô côn chùm bút bóng bóng hát đại ban rút hai chết đăng miên ban mau chui bầm rào sọc bắn tay dương của sông rí côn chùm bút bốc cô na đại ban miên sẽ cái đây sau khai mọc đi dương khi nhóm chỉ khám ai nơi tí ni sắp tại dương dương khi nhóm bò là tế
sắp tới dương khi ông chết dương khi ông cho bàn tay nơi pê đại cụ quát nơi ban sĩ cái đây sau kích hốt bị bàn hà sầm lấp đào xa tay mà nó cũng bỏ là tê dương nơi tin đi prang prai nè tao nét đất nôm rồi bao dương nơi tin đi lúc ban lướt băng ở vây khá đảm bấy và tê chết rồi bao dương chửi mũi nó phải chia chôn rồi bao dương mình ai cắt phát đá chân phi phải chia chôn này rớt tàng bạc và chàng pro pê khá bom ôn thlop luôn nơi cho ca ca là bác hai bom ôn tới cho rùm cả nạp bạc và chàng dân có dương ta tu sĩ quan nơi khá nông chụp nói như đây đôi chân này hai cả nạp bạc tiền phi cả nạp bạc tiền phi cua tay dốc cô ca đam cứ rồi bọc hàm ai sẵn may ổng cô dốc mốc hai bốc rùm nâng phát cho bọn là nơi cao vì vót rồi bọc vì phục lộ này phê phát cho bọn dốc mốc bình châu khi nì tê nó không ai rô khơi nhai bởi để dây tam bạc chụm nưa để dây tam bạc và hai dây dương riêp chom thơ mách quân cu thơ mách riêp chom và phun nâng ở trời cầm áo chương lang lơ hai cầm áo ba chọc trào bạc và trang cái đây bạn ca nằm nay cái đây rước và chia chuyên được ốc này dương ruộng cái hai dương công thẩm lẽ cầm họ đã cái này công tha ấy anh ấy khó hay anh ấy trai hay bà lại vậy nhé rốt khó rốt trai nếu không sợ than ở phía bài này pho bị ba ở lục đăng tả pho bị ba thẹn tay này này nếu yêu bài đa khó môi chấm hiền riêng cro môi chỉ vất nếu yêu bài đa trai môi chấm hiền riêng sắp sợ bài chỉ riêng là hồ được chưa nè nè nếu yêu bài trời kết bị ban hà này cùng kết ông bị ban hà đa bằng che ní bằng che nô rước coi giang mạch hơi vô tập lớp một căn tóc cho cha phía kia từng pí sai ở miền ca một căn tóc cho cha anh lấy bờ sân chi mình chỉ làm thế để khang chi khang lục ốp bạ giờ cái còn lục bạ cá đấy tha phía ở miền tam thằng nào nục cầm tam bị lấy máu bạ cá cho cha chụp tay anh kiếm gấp tha cua tai chia to tổng nạ cá chấm nút thằng nạ cẩn đa hai mình tray choan cu rồi viên cả nạ bạ sang kêu chiết nên cả nạ bạ về chi chun cả nạ bạ về chun sẩn đắt bạ cá tụ rồi chỉ sai hai tha ấy sẽ đại chun bảy lục so khê lục sọc án hay nâng lục ở sài trùng chứ đời so tay cái nạp bạc sang cua chiết đã trâu chắc tăng mà nút đại khắp thế hay mặt ai tầm lẽ tha si bị phi mình miên chờ rất cho cha mình miên dương mặt bạch để dây tha rô bụi hôm nay để ca bằng ca cái nạp ca mà ca ai cái đi thế và ca ảnh nâng ở trên sân hai trăm lượt dốc được tập off và mát đặng được không được bị đặng này kết với chung mấy đặng nôm tiền pi áo vi so tay nâng ở vây đại on trả chiết thì cho bạn dương tưng on trả chiết chắc đó anh ta chết khi ai ăn được sao mà mất cái duyên mình tự tuôn nè cắt tay sân lục sự việc ao cồn anh này nhát sầm rạ và đong sét sân và sầm rạ nhát sầm và to và chọc ông con đang xem trong và chọc cái này nên bị pru khi ông thà thì ai muốn cái hà tập bừng cho ngày nên nhung và to màu và chuyện nên thà bởi dương bừng cái prai mà thà dương bật mà chả ca luôn này nước bật và lừng bụi sắc mai dương cứ chỉ bụi muối đại miên ca to su sật xoài nè bật tốt bây giờ sợ tay bị cắt bị chương bị thâu bông màu sẵn cót dương dạng ná dương đối xa nào chăng ạch lấy chê lấy phép và lên mà vẫn cứ dương đạt ní cứ chia dương bằng hai nhà dương chia chết xa mùi hay dương gọt lọc chia mà ha à ná chạy rồi bao dương này chăng nông chậm mạch ní nhóm khuyên vây cái đại tài bì thà bù dương bỏ chân nào thao hay hay rì đọt thà bị bá lục bàn bạc ca hay bàn phía nhá clip video này tới group dân thàn tụt bỏ đọt tình thẳng ó đại chụp đại nơi khăn ông bà tê công bà chia ní bằng hai nhóm pi thả bờ sân ba khang cả nạp bạc và trang lục ở phương ba tạc cam ấy xế à nút chữ ca đua rồng lúng rì đoạn hạ bị bà nước tao chữ đường xế nếu cứ dự đăng lực ổ khăn nìa chân công áo bánh hà về che tại tàu văn tay sầm rạp khi nhóm mơ tới khơi ta bánh hà ạ sở thê được hiếp này dô bái ní đôi chia mình toàn khăn tì việc còn là bởi dư do rốt thông nói mòn dưới mình miễn ấy cho kèng này việc còn tại nơi khăn nông đậm nạ cá này ca với cách ca tam chú bắp đại rộp giả phí ảnh ảnh nhạt ở cô châu bó với bà tọa móc công tật xa thông nội chân nơi phía đại công tật xa thông nội bất bình chóc này ca bao kinh chóc rất nít cư ca bao kinh chóc có nơi ai khát bắt đà bò bà tọa phía nơi khát cần chè anh chân bà tọa ai ở hái bình chóc nị tệ bị thi hái nút kinh nâng bà ca hai bà kê bà ca cư tha tu bay chia lúc ốc bạc kia chôn gọi lúc thọp này dì ta tu bay chia môn mân rồng yếu có bệ hạ tất nâu tài rẻ đài chẳng ca vì vật giật than là phép này vô bái cứ bán tờ mục hai mình ai để dây tha rốt tha vì bán mình cục tắc rưu sập hiên mình cục tắc thì vì bố dương rùm lực hai thả nơi khăn ông sập hiên nị tì ca tị buôn ca bởi chung sập hiên thả bông vật tầm miên mà rối đắp phẩm buôn rút ạ vật tầm miên cứ lục phu cầm sập hạ chẳng mất có mình tha bê nô sập hiên mình cục tắc rốt tha vì bán mình cục tắc tờ ấy lâu ní học sắp bẩm bay cháu bẩm mang thiết mình cháu có ở tòa khó phí bố công tác xa thông nói bạn bỏ sáy từ lưu miệt ra chất sắp bẩm môi rùi hai hai nẹ chú bắp có lúc bán bẩn dô lè khi em sắp lúc xa xa cha rồi bỏ khi em lúc làm chi lúc bán bẩn dô lòng bì ở năng ổn cho nên khi em chỉ cầu sắp ở ai chế lưu cửu chẳng sắp cửu bẩn dô màu hai
đối với những ai vô tầng online pro này chụp ảnh được lục bàn bây giờ đối với admin là quay để tự tỏ trợ thì quay đại chia sầm khăn cứ dương tàu hiên để dây khi ampi cả cái tổng rung sầm rắp chiết robot dương tầng online pro chiết không ai mình men chiết robot bắt na mui đặt bạn mục tiêu chứng dương dây tới ampi cả cầm nai tổng rung cơ cho bỏ cầm nai tổng rung xây tài cái chiết cầm nai tổng rung roi tập ba cầm nai tổng rung lạ đằng lạ đại vi paul bây giờ sầm rắp chiết chốt bởi dương tới phơi bắt cầm tao bị bán ấy bất men chụp bắp của bạn ạ nhé bây giờ bây giờ bây giờ chơi khi nào dương miên ở cả từ chơi nè hay mình tay thay khăm ai từ chơi khi nào mình tay bàn tay khi nào từ chưa thay trong khối từ chơi tay bị ắt miên đây để thử và ba đây sầm rạp khi nhóm mình mưa khơi ta miên bị bắt là dù bài khi nhóm ắt mưa khơi chẳng hay cổ khi nhóm mưa khơi ta anh tích nó ngờ tao với nhau bàn thò mặt đá thì hà sập ram hay khi nhóm ở cô nói hà sập ram cái ấy nó buộc trong thua hết ấy mà sâu của má nó bị buộc và cô kia là cái đi chun tao cái hà thà khi nào bạn bị chàng đó là bị chui ri côn sát tha phần nào bị buộc khi nhóm chỉ nè qua đời miên chỉ nè tha thì bái nơi chần lo là tha bị bán đừng bạn bị chàng khi mà ai pro bạn bị chàng cặp mốc khi nhóm mình ai pro ra thao bị bạc cặp mốc đấy vì vua dương khi nhóm chỉ nẹp vua miền trong mình trắng tu này ti được bao dương cứ nơi chẳng lo cả đào đầm bấy chỉ cần chọn cho lo bằng trắng hai chia sẻ cái đây thì cả mỗi chun từ ra thao bị bạc còn chun bạc trắng bạc trắng của hiền thì cún khi nhóm ra thao bị bạc còn nhóm hiền đi quân này chứng lý chi chậm nói mũi đài dương khơi hai sông ao chun rôm chết lục từ tu dốc nở ca ẩm pi và nêu là bỏ ra thao bị bạc phơi ca chi bạc trắng hai lục rót mình tây vong sâu pi để lục chun từ mưa bây giờ bên đi chạy cam bị xếp nông pính có lúc bán ẩm phía bên này áo cam mà có mà thua ca chỉ bỏ cả đây phòng đại nế mà thua ca chỉ bỏ cả đây đam bay ở vay đam bay chờ cặp phía rồi bao nhiêu sản lan chiết sai hai chiết bà cặp phía nó bị ắt đá thì thứ mấy chân tế dương trâu tài ruộng khi này hơi rị đọt thà bị báo nơi cho năm khai sai hà nít đừng miên ca phải chung trầy phía kỳ rồi viên rị đọt thà bị báo vì sai chi mã kháng ai cắt đế hơi nâng cam mà có đam bay tới chơi khi này rộp bị thi xa thơ mắt áo sẽ tại cách rồi bỏ dương chi và phía rồi bỏ dương hai sông phải chết mình men đôi cái nạp bạc với trang mà sao mình lục lực là nơi vi tìa ti liên bởi chia thấp ở tay tầm nang đi mùi chọc cho nó có thà thế nhé to tại dương và không chẳng bàn dương là mình mẹ đi nè bỏ sân chưa kê chứa cái nạp bạc và trang là trên nào đó bọn tay có đoàn thành dưới mắt tổng nô bởi chia riêng kì trong pháp nẹ này dụ bài thà khám máy admin sạch trâu cho mùi nạ tí khám máy trong ban sẵn dụng đồng bây phải ho và giao chân khiêm chưa tha nẹ đất nôm đồ bỏ dương sử máy ni cứ lúc miên phiếp chơi vây tí mùi lúc ai phần lúc lưu sẵn kriêm bạch bạc phẩm mùi rồi cho nàm bán tí bí lúc ai thư ai miên sạch thê được phiếp tí bây lúc ai giúp tí thua rõ ta mà dạ này cả bằng cách sạch lạc đấy cách tu khám máy khóm đấy còn ai miên ẩm phư bằng lại quý sạch to từ tiết hợp thì uống nấu canh nông ca co sang xây tập cái chiết vì pru dương mến chụp ấy ná mình mến tập chụp phách ban chụp phách ban đôi khi nông riêng và làm lúc riêng để tiền thế chỉ ca sát tháp ná đòi bảy nhà nhiên là bom mà nung chỉ ca sát tháp ná đòi đại chương chỉ ca sát tháp ná đòi tây miền ca kiên có chui bị mật phép đôi chân này hơi dùng nguyên chủng nơi chưa chạy thả chân rung chiết là bom dương tiếng pin nâng nề ca này dùng bài tiếng con tro cả nạp bạc trắng tiếng con tro cả nạp bạc sang kro chiết sầm gặp thà bị bạc mình bảo thân là chọn khơi mà hạt bà ta cảm thấy bản tài chọn khơi nhẹ được nó là dù bài đọc sài bánh hát đòi xâm tệ vị thị ní cư chi phò bà giáo sầm khăn chi ti bằng phát chân khi nhóm bằng chọc nếu ca thư ở thà thị bài bọc chồng bà nét xông ai nhẹ này dù bài khám ai vơ tà lọc tờ rốt sầm may mà hà nà cố bốc ảnh năng ở vây đai biên ca vì vọt này bây bà chờ bón ai trời khi nế thư tơ chi thập bà cần đôi lúc bệnh tung của vơ lúc thà khám ái cứ thật bà cần sẵn dụng bụi khám ái bà cái nà trong lúc ưu ti ho của anh tại ông Túc nơi tờ lê sát quạt bán mua cái hào tạp khuyên ca cửa pin phúi khai mình ti vô bà thó kìa xa chả nà cửa xuống vô bà thó khuyên ca cửa pin phúi quạt bán tơ chì khám ái bà phí mua phí liêm nâng cổ của anh tại ốc tức tái ở quạt đam tức bụt nát phí lương lá bán tơ chì khám ái bà phí lương mua phí liêm nế ní cứ chìa xa lập bạ chân này vô bà thó rồi bà khám ái bà bút khám ái mình bán phần lất cương chẳng bán đi bằng tay khám ái bán phần lất nơi quốc và thoát đo sầm bốc bán đại bê khá lạp bó là tí kì dô bà dương tay hái kì dô mà dương với dương chả lắm chùm lúc ưu ti ho môi lên bân biết bân hay nâng biết bằng tay bê đè xìm vây lúc nơi sầm mây nơi sầm mây lùng vết bán chấp nẹ prai cho bà dương dô cầm biết bà dương dô tạo đo bà tê xìm lên nó vô tạo lọc màu sọc khám ái bên khám ái dương sọc thang ái mua chùm nốt nơi tại prao phía xa ta lên xìm trong tay này dây thả mẩn mên lên xìm tí lên phần biết khám ai miên cứ được miên vọt thoát đi ai cả xa bỏ cả xuống vọt thoát kịp bị vô màu dương chăng chăng hiếm sốc sốc sẽ cái đây mà thả xô màu bởi lưng bèm hạc sát bà bát chê màn tìm bơ
chỗ màu sẵn thấp này không nét được nông rồi bỏ dương cầm áo chuyên cầm áo đam áo chết sang dục đôi bóng hơi riêng trong bộ phút mà trời miền này thà vô chiên đã cho cám vô bà kê làm rồi lửa bên ông cứ dương riêng trời hay sốc dương sốc sang trang hay chạp bì bên đi to tơ ọc con chàng ọc con lục rồi dịp hiếp để bạn thà thị bài chiên một vẹn bánh mình lấy hơi trong sông chùm riêng chùn tôi đã tiết sinh cái chôn đá đời xa sật thà nạc cá chứ cầu bì để bắt cho nào để lấy một đào đồng nạc cá thì tôi chỉ sập ngắt một chân thu sra là thu sra tích như trong từng pin nhẽ sông và chỉ sray để ra từ bị bồn máu riêng riêng loa sập đà đọc bài thả thị bài à lên nước sông phải dịp bền tích cứ riêng trâm là mà khai mà đong trong khai vấn đề phải chỉ đau nít cả thì prám riêng đừng riệp chậm cam bị thi thay sầm ra bầm ra làm tu để tiết cái chôn tiệt được cái nút chân chân lo an ra cá đi riêng trong từng pin nhẽ xong bên vườn lia còn tha không mà khai nhưng chụp khi mà đòn mà trong khai ở cốt nào mấy đại lục sụp phía bàn được làng bánh mấy ní trong con đại do mà thừa thà thị bài bản thai một tên để xa thà dương trong khai hay khai cõi bản dương trong khai chụp khi mà đòn tiệt bà vậy thì chụp trong khai nó cứ trong tháng ngày đại dương trừ và chụp sụp phía tầm bồ trong tay nên thì dây thà sẽ rây phiếp vì mình mên ở nà thấp bà tay phiếp tì sẽ rơi phía biệt thất là khốn nông rộng vùng chấp bằng. Có phần tay và dương sẵn kết bài chấp bằng đi một cô là khá, nè là dô bài khá. Có phần sẽ rơi phía biệt thất là khốn vùng chấp bằng. Nhưng mà biệt ra sai sẽ mùi là khốn nông rộng thòm một nông. Để bàn cháy cứ thay thấp bật tay và chi bó rốt miên sức bình chênh mà tệ dụ bó. Sẽ rơi phía bóng ca bình chênh mà tệ dụ bó. Có phần tay cô vì miên cháy là khốn nông chấp bằng. Nhưng tôi chết ở cả bà sất rầy phía biên tôi bằng biên một cô là tây rồi có thu ở bà phó nó sẽ đạp được nó áp xa thiền nặng tầm niêm tầm lo bà rồi bà chết tê bà anh ấy dừng dây phí sất bình chênh mặt tệ sẽ rầy phía bình chênh mặt tệ rồi bà phải chi bà rốt có đôi chiến đẹp dụ bài tần tâm ni bị thập bà chia thập bà tay có vì mình mến à na thập bà tay đài bà chia thập bà tay cứ vì miên này trâm trai bà viết cứ do bởi chi chôn chỉ thông phía tách cả rục phía tràn có bản tay miên bê khá việt tơ chia dùm lên phía tách màu phẩm miên phía tràn nè, à lấy dương mưa giả cam một phía đạn dù bài bài chọc bản cả xuống mà hợp tới lục bàn phá lật lục bàn tròn cron mên phá lật đi tròn cron nơi video clip khlay khlay nơi dùm đấy nông sạc cam một phép sạc cam một phép rồi bó mê đặc nôm bạc bạc trắng bê cho chuộc sạc cam một chuẩn đầm mấy phần nhà chút ăn cà chiết ăn rạ chiết nâng bản nào sạc thàn tốt đại bàn mưa khơi thân này sạc cam phép ni sầm đấy đi việc bằng há nhầm phí à vấy khla bì xa thiết bất rồi bó mê đặc nôm bạc bạc trắng mấy thầm mấy nước trong các bàn khơi dựng đây thay anh cá bàn khơi nam diện đảm bơ là bàn lục sò dịp phép rồi bó lục xong rằng gì chỉ bì xa ăn lê đi lục thay là mấy cà phía thá mấn dù bái mình rực ăn chiếc xa anh mình quầm trâu ở miền hằng xa anh đóng chung vô khơi thao viên đôi chỉ chú phê lần tệ vì vô ta mà được dạy ra cả một phép mà khai khô xa ná nó bị bằng bị lít tạ đang ca bất vối thá bầm phô nhu nhúng ở miền ca rực ăn chiếc xa xong bây tờ dương chung dân đã thừa thà thị bái có trời bán kì đã nghe thà chìa cái chè dùn lũ khô các bạn là dùn này phải chìa bó rót tu tư nè để quan tro cái nạp bảo của chi chôn miên sai chiêm so so cái tờ bán cái liệp bò này ní vị chỉ riêng bật mùi ở lấy dương cái số mà tới lục bàn trên gì cái đây nâng mũi hạ đôi chỉ cao của miên mũi đây ở lấy dương bị nứt mờ mờ số thật ta rì rọt tha bị bao phải chậm món cả trên bị ấy chỉ rì rọt tha bị bao để sọp chậm bập vấn đề chống chao bà rong nâng sầm đây rồi bao mê đặc nom bạo phải trắng còn thà thư mà hai ba tờ cam là mấy bắt đô mê tầng nọ nè thư mà hai ba tờ cam ao rùm chui phèn đầy thư mà hai ba tờ cam còn tụi mấy chiếc bằng hô chiêm vào đói bằng ôn tới chui luôn thà ta pi o tầng nứng thư đầm bay quá nó dầm đáy mà tệ phải trang lưng lập tập hoa chứ nó tôi coi về chiên đó đó mà tầm lại cao bắt đô mê tầng nọ hay là cao bắt đô nó phải dạng mạch nè bắt đô dạng mạch trong ban thì dây than nơi tập bịa bằng mát tiết thắt thưa bạn để vót thế còn quan là quan bằng toan thì dây còn được quan ban lục cầm rồi khác còn dây ba đó thắt bằng bạc bằng máu ở miền cao bạc bảo bắt đầu lùng mê tầng nòm chân không niêm loạn tha bị ba sọp cho bạc đại ca trên thì chan tẹo rồi bỏ ria tới thưa mạch
mưa miệt ra hà pi để loạn thầm còn nói đây chỉ chấm áp của phù lục bò chiết chủng phù buôn để riêng pi bom để vô bài miệt ra hà pi ban để xây mà cho ban chẳng thà riêng loạn thầm bị bác phải nhá lại xa ai kia riêng thập bát tay bồ đà phiệp này bồ đề chín là chạm campuchia ăn bòn vô bài bùng rùm chiết làm bấy ai kia phiệp chiết lại xa tùng niêm tùng lóp nâng của bay nay lọ bò chiết bà việc sẽ khăn mình to riêng loạn thầm bị bác campuchia tới cà pi miệt xa nụ khô nụ phiệp thế nia sản đáp thốt nâng san để sóc xa thì là nạn rót dược chất tục đã chặt tiếp trong phu vị say rồi nơi nâng sóc mà tiếp rồi bỏ vị trí vừa rồi này miệt tra hà pi chai chứ miền đây thời là thà bán miền cam vị trí tới ca pi nha chan được cổ phiệp được cổ phiệp phiệp sọp sọp bập đầy rồi hay bởi tranh máu bóng bôn tới để cho rùa mà phản được cam là bây bắt đầu mê đặc nôm ai cho mê đặc nôm chứ mê đặc nôm để sọp sọp bập ca vị chan tẹt là bỏ riết đặc nôm riết là thà bị ba phải chở bao ai bảo prà phía xa nâng nhiên đây thầm nhiên bóng nón có đồ rùm lục cả nà có đồ một lúc biết không cho bảo phải biết không cho bảo chẳng bàn thả lấy việc đau đầm nạ ca mối thật cả xuống mà học tế để quạt tròn con chỉ video clip nó còn là bằng hai ca bất môi thần nè sẽ cả một phía biệt dầm đây là bỏ mệt đặc nguồn bạc phải chán con nhàng nặng khi nông niêm ông ca chết ông rạ chết nâng bằng đa sở than tu đây và tên này này dô khơi nhàng vay chẳng phục biệt dầm đây nặng bà chấm kết hạ ở lúc đại chỉ ông ca chiết nâng ăn rọi chiết nâng bản đào sát than tốt nâng bị cha là na lư vậy đại chẳng biết dòng đây nâng sạc cam một phía pro bom mê đặt non bạ và trang quạt cầm bông được thưa dọc thay hai ấy bạch ngao đi mình bạch ngao tha ca trả lắp cầm lăng rồi bom rồi đặt tháp bị ba rư co rọt cơ rọt phía đại bạch ngao đi anh nâng vía chỉ ca ca phía sàn sọc chiết nơi phía đã từ tua ca cổng riêng cổng hai không cho bạm nào môi vì phía kia nào có đói cứ đại khát ở nâng viên chuyện vì trường thông một đàn chẳng bà sân chắc bạn trong để dây thả lấy bởi dương thua ca bởi thiếp cả thư ba tờ cam nế ca mình từ tua qua là tập hóa cho nào vì miên phẩm án ảnh nạc mà hơi tăng bị cao phẩm bay màu bị quan phẩm bay và phần đá ca thư bê lúc cứ quan đã dầm đánh ca mình từ tua qua là tập hóa cho nào các phần tác giảm ra bí bọn là bây ní quản dọc bài nhà hàm mình tổ tu sqo là tập hợp chân áo phần tác quát ẩm bí một níu áo bởi chìa bởi rốt chô rô mà hà bà tạc cám là bây bà đô mê tạc nòm chẳng vì khó ai bà đô mê tạc nòm nâng chăm tạc đô khăn ông đây dạng mạch dọc lê bởi chìa thập bà tay đặt chăm bà đô ẩm náy ta bởi dạng lê bởi chìa thập bà tay khâu chú bác bởi dạng mạch anh ấy nâng dương trời bì cha nó không mình chăng thua tha thì bài ở việc si chùm rơi đấy có phần tay đời xa tay chấm ăn khơi cá sọc sai khơi ra cửa xuông mà tây luôn ban tròn tròn nơi video clip đi vị trí cá bớt na vị trí cá bớt chấm ban chấm đã chỉ sửa nhà xuông chúng ta tao và thộ mầm nòng bớt và cọt rồi bằng mì đặc nòng bạ và trắng trong bàn ấy trâm cầm rớt rớt mầm nó sai phìp mẩn pro còn đây này cá bọt náo nung ấy lên đi cầm bông tay pro rất tự hào cơ cho bó lục bàn thư ở vầy vấy đáng ở lục bạc và trang bàn sản phẩm màu hãy bàn bằng chấp đi tệ vị thi bọc luôn hãy bàn bàn bằng to màu đi tệ vị thi bằng tóp cứ không được ra thông bằng nổi mây thầm mây này cao bị thằng ngày và màn thằng ngày muốn đi cứ bàn ba cảnh chấp rồi vật được hiếp có nơi khai cái chê rùi hời hãy vì ổn mình ấy vì khóc bỏ cái đấy vì bố cơ cho bó lục tên bị thác kẹo lý khá thì cơ cho bó bàn lương lương hai tháng vì miên cầm học phải chơi cái tê khá mật bán bất cần chọc sở vật được hiếp cỏ bóng tài có bán đã từ khăn ông cần chọc sở vật được hiếp khó hay khó dùng mà đã khăn ông cố dùng mà đã khăn ông khó bất đôi khăn như thế vì còn là thật có vì mật bán bất lý vị trí cầm học phải chơi cái tê khá này chọc thu lọc ưu thị hoa bạp tại vô ôn thà vì mình khó hỏi tê khăn ông tê dương miên bật tốt mùi còn là thật dương mật bán chạy sao bật tốt phần tay dương bán chạ sao tiền nhé dương bởi dương chạ sao tiền hết khi miền ở Na Châu đó nói bật tung dương còn tung bay bật tung dương mình bán chạ sao vào đâu nhé thì ván về nơi không bật tung dương kỳ châu là bán thế vừa sao về chuẩn ba vừa sao về chuẩn tăng hay mà sao thì dương, mũi thì pi thì bay bạn giang nam mình cảnh chóp sở vật được hiếp có đi cơ cho bao lục bàn mình chẹt về chi cái tê cùng hôm về chi cái tê mình bán chóp có phần tay dương mà đạn khăn ống mà tầm nặng khó khó sọp vâng khó nó nhưng mà đã có co kịch sọm mà đòn tiền vâng co nhưng mà đã không khó co kịch sọm đòn tiền vâng bản chất vì ở miền ấy phải luôn
vấn đề chung gọi là cơ tháp bờ sân gì trăm tới trăm còn phát trăm tới vô lẽ xây cũng gọi tới đây lớn đi tên vị thi bản toa cầm ra thọ mà nói ban sầm rách ở ba cần chọc sầm bát được phép con được bát tập bong tiếc đã bay bằng pin chất ở lúc lấy dương trăm rồi trăm mười mấy cái lẽ thiết tháp cái roi bị ba cần chọc sầm bát được phép cò được bát tập bong táo nhiên ở bay nằm bay chơi chơi kia tiền công vô tha lấy chủng rơi trong cái roi hà ba được căng thì đoàn tha bị bá lúc ban cái nó hay mưa rọt thom mà nói làng vĩnh nó miệt ra hà pi cho bạn ăn mấy đi bữa sân na bà cà thư ba tờ cam bị tru tờ đó là biết cái hàng tha mà hà ba tờ cam rồi còn chiên tờ đó có bà cam hàng xá núc rì rọt tha bị bà sọp cho bạn muối miên cả ta bậc cách dương tam rọt thom mà nói miên đây tha miên cả ta bậc cách cà pi sòn sọc chiết cà pi cho bắp cà pi rọt thom mà nói cứ rơi tha bậc cà vậy bà có tên tha bậc cà vậy ai xong bây giờ cắt băng sau lại là mùi lục phu cơm giặc khá lục bàn lực là tăng gặp vùng trăm tăng nơi xem xin thả dương phư mà ha ba ta cắm hai bà sân chỉ rót tháp bị ba kê và grab complete cứ thả campuchia chia sẻ mặt chất của icc international crime court chấn cọt ban để dây thả ca để cọt nơi chia bật thiên cả nạ cam ca sự một lúc tuần giờ phí nữa cọt chỉ nè lọc đi phải châu thơ mất ở rót tháp bị ba ở giờ phí nước ạ nằm mặt ở chụp bạc nắng mình ta lấy nè khi nhớ kỳ trồn tẹ dương ạ chấn miên này thả thì mới bởi vậy bị play cho bắp bây giờ dương thọp và sẽ đáp nhạc cho bắp dễ qua tha các cả na dương chắc và đang bằng cách thiết xong này bọt là mơ miên này tha ao thư tới chỉ phạt tại cam thư ấy tới rồi hai miên ca bằng grab ăn cho nâng màu con tái dương trong phải chạy tay xong chuẩn riếp tha thở hiên để dây bên tha cả nạ bạc với chia chôn cam với chia đài tên tài rôn ca ri con cổ phê bởi lia tha chê thàn cho con tái cũng lên nhá rập tha bị ba rập bò xâm đại hôn sáng tí đã chỉ nét từ cho hạt từ lịch hà lực thì mỗi cư khiêm trăm một quan của mua đôi cây sập bằng vậy lúc ốp bạ so khi đặt non cả nạp vào tệ phú từ cho cách phòng tiền mua cứ cho hạt từ lịch hà lừa nắng cứ nơi thì còn rống và tiền Italy bản cây mà sập hiên thì cả tỷ pi cây cá bao cho nó tổng lý phía to cho khang này dùng bay một quan buồn này cây bằng vậy sập hiên là nạp tỷ pi nè bản phát đó sẽ trả bản từ lừa với đã lúc ốp bạ so khi từ tu sức từ tiên ti đi đặt tháp bị bán từ cho hạt lệ cả hai bàn dương từ cho mà đòn tiền chương bảo dương này dây ông pi cái hao thả cao khăn này ca ca nằm này cả nặng bạc chia chôn bàn hiên rui từ hai riêng hui từ mạch riêng riêng từ mạch tim mũi riêng cho mà miên ca cắt tốt ở tây tạm mì được đòn mài không không tả la ca cam chi tị pi do bờ tây cam chi ở khai tơ chia sớm mai trước mỗi nơi sát hấp và nước robot icc cái hao ta tả la ca ukra tả cam sừng kìm su thay cả nặng bạc chia chôn cái khai chứ cái ở khai thì hai cùng phải tạm mình men chỉ ca phát đuôi phát đam rồi bỏ lục bu cầm giật hà thế đường này cứ tăng vì năm mười quan bổn vốn đó cây sầm bay lục ốc bạ sau khi đất non cả nã phật tử phu thay tiệt chứ ta miên hai phò lấy đại tha phật tử phía phải châu lao ao này vì pru sập phía thở phật đó sẽ cha ban nơi ở quay đại rồi tha bị bán ban cho hà tử lấy cả chứ hai ban châu chỉ thôi rồi miên hôm mai dương chia sầm mà trực sập tha bản lực đôi chân này rồi tha bị bán cật đại lục can làm nái sập hai quạt đăng vì rưng năng nè quạt đăng vì rưng năng chúng miền này thả mạch bởi dương chưa ra tờ bình miền xây thả trong phút đua rụng lông đó thả bị bá ta là dạ bằng các phanh hạp xem xin ai đó thả bị bá dô lê dô cập lương dô ở bốt tờ bạc ráp rụi hai tờ xong mơ bắt ở thả thị bái rồi bỏ lúc xong sạch thả nhưng bàn xa mạnh trong tay là phôn tờ quốc nhưng thả xong ở côn còn bàn thu ở thả bái bởi dô lòng bí bạ đi bắt ca mà lý tăng vì nơi mà châm bầu bí rồi hốt mà đó là gì à gì cứ bác mùi nơi khăn ông bà tê mà là gì thế nhé chúng xông mơ bị cha nạ tha rồi bao lâu hay hay mũi tiết có xông ao có chăm xông ao côn chấm buông bong mà nè đại có tha chỉ không anh đại nơi có buông chứ nàng đại có tự xây bị rước ốc nè tự xây bị rước ốc hay tẹt tông nàng rước cho nơi phân bình po còn ao cầm nát tha sản dụng cầm nát đôi khi này chăm xông ao côn cầm nát đại là ó hay xông ao côn là lúc xong rồi tha đại khi bàn sai bắt rồi bao lâu đại lúc bàn bẩn vô dạng cho bao lực lương ra tăng vì chăm vì bọn đọc ẩm pi bắt để bắt cam đi nơi ở rốc ở nơi mà chăm bao pì hai phần lớn bạn này nè đại nam ở miền bắc bạn để vào ta phần lớn bạn giống như American đo cho phòng này nè à lớp bạn hai sợi đi mua tiền sầm rạ tịnh sơn chồi màu tịnh và bạn sầm bạn nhàn sầm rạ mà đón tiền bạn và sầm ở cuốn trước bàn dược ở cảng thì sầm bằng pin liu bị chia phần lớn mà đón tiền trong mưa khơi nhà nền dù bãi cầm bông tại prapra bị chia phần lớn thư chỉ ốp cỏ thư chỉ chung nuôn đang bị chôn vô cầm nai vô bọc luôn ta mà một chút bài run kéo ra run pa nhà tay tầm lẽ pa nhà mà ơi đi đó thà bị bà mà cái nạn bạn đất nôm đó thà bị bà ta mà dễ rupee prapra bị chi bồi loạn chẳng bàn được
môn bậc ca bậc ca là tập phật cầu bậc ca bậc đạo san bậc ca này mấy đằng nuông bà bậc chán quan trong từ chùa bậc chi bậc rót còn ở miền ấy đây miền đập pi chậm nói mây chậm nói nói tì muối bạc quát cho nên hài ban chậm nôn asana học sợ bay asana tì pi luôn quát xong rồi xí chín dụ làm rơi ở nát tì pram bà tập phật văn năng không nung bầm non ấy được biết đại cô chợ bò bật ca mà quát ban đại hà sập pram rồi ai nhận được bạn để đất đom ra thay với ba cpp cứ thua ơi bị chia bờ rót để quan tro quát tụ cùng hăng à anh nói vi dương dương mình bị ba mơ thế chứ cả lớp ba nhà hà từ mùi của bạn ta bởi dương thì gì bị ba nhà hà cả nãy bạn bị chia chốn mình tới chỗ luôn được đo sai ba nhà hà chỗ mùi nâng cô châu bò chủ mui đang cả nạn bạc sừng cừu chiết đấy rong trăm tái áo bạc sừng cừu chiết bạc sải pa nhà rướng ở đây phim mình pro ở đây để luôn bàn trao chủ mui cô châu bò chọc sẵn nước trăm mọi gì kia riệp trong các bạn mà xin dịp kia mà vì vô cả nạn bạc bị chi chốt nơi kẻ sai viên ta luôn tụi tôi qua lập tập hoa học sập bẩm bay phải qua tập mặt ở trên một phay phân tái nếu chia bạc bị bắt phải chia tập tay về tập phần nắng chắc rong trăm tại bạc sải cho phân tái ở đây sập rộp sập rộp vô bãi cứ dương bạc cá cả nạn bạc ban bạc cá crom ca nghi nằm bây tới chế to ba biển rộp nằm nó sai và đá hái xong ở này bây giờ cái tết thứ ca chúng mua cô cho bao và đá bà ở bà bán nắng ngay ở bà bán nắng ngay dân ban chúng rơi miên từ mua thì phải chi bộ rót tới bị cha rồi nà thà bằng phổn từ bắt chân ao ao cả nạn bạc sự cố chết thì về trong đó miên đây thà bằng phổn và thân á trong ao cả nạn bạc nuôi chân nè và thân á chẳng ai lục xong rằng xí thư chi là dụ đồng rấy đặc nguồn bật tỷ có còn tài nơi bê đại lạc tập hòl màu viê ban trâm bảo phân nâng bóng bóng trời dô thá nẹ đại tập nơi quam trô cả nạp bạc bởi chi chún nẹ đại nơi trơ ca xâm lạnh để chú hôn sai nơi đặc nguồn bật tỷ nơi miên chùm nguồn trơn lơ lúc bà chẳng á bẩn bẩm non rồi bóng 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 đại tập quam trô cả nạp bạc sẵn rô chết mình toàn tập đoàn cầm rật tỷ tới phần tham tiết tới phần tham tiết để lấy cái nắp bạc vị trí chốn coi luôn tới phần đấy vì bố đã bị sai top tới nâng phiếp tụm tốc chất rồi bao vị trí vừa rót tràn lên lúc chỉ bị xếp trong rừng không dạng một món ấy sầm đây để cho hôn sáng ni tề ca ti pram ni khi lúc ban triêm lại cái nắp ru chỉ sai trời đã bị bẩn to đặc non pram cho nắp bẩn to tiết hơi chỉ giúp được xa vừa cầm này tụm rong si chụm rừng tới trăm tham một trời đại lạ sạc cắm một trời đại khờ khôi nị tì ca tì pram phải chịu bắt mốc ai bà phải chịu bắt mốc ai hay nẹt để đăng khluôn thư khó bà đá xông bà to rồi công à là biếp khla chật chô lì vọt hay khluôn thư thư vương bà đá đôi trong thật tu là ai cả xa mà dùm nôn ương xa nông ca khai bà xe nụ anh chân của miên ai cả xa mau chớn nế quật tụ tụ thư vương bà đá nó khơi nằm bơ quật sắp sai nế chân cu bì cha na đá cái xu mà tế bởi một cô đại bảo phật là biếp ní mình chạm bài chôn thì vọt toàn này miền đang ngủ thọt chôn lên là bài chôn lại chân tư bà chỉ rúm cho ban nhâm trong và chia thả ở lấy bồi dưỡng để dây ông pi thả khả năng phía kỳ thả nên này cảm rồi cho ron up ní pi đã quạt cô sna chan obama quạt bạc ca lia chụp lia chụp lia chụp anh chân bia mình thở mau tí ní để dây chỉ rúm dưỡng ai dây chỉ cái nạp pháp để chốn quạt ai thả che quạt thả chánh lơ chút ở ti tăng chút ở sạc là vận tải chuyên nhà lơ sầm mò rập hùng bởi chuyên nhà lơ sầm mò rập hùng ban này ta cái cục cầu ban này thầm đã bay về chia tập tay miền chuyên nhà miền chành chính những ai như gì chỉ chút ở sạc vô thế còn chánh nơi bản đa và sầm mò ở bản đa ti tăng là vận tải chỉ chút ở sạc lơ sầm mò rập hùng cứ cục cầu ban ban ở đây ta thường dụ đoàn đây điểm chánh sầm mò rập hùng tôi có bản đa chuyên nhà sầm mò rập hùng chuyên nhà sầm kềm típ cái nào bạn xâm lăng xí ông ai đam xâm lăng xí lục miền bắc sai lục pa ao sầm đại nhị dụ thà cái lái na sầm đại chẳng bay lái na cho chạy ở vận tải riêng kết tới bên thà chạy để tam đồng bon vận tải nhị dụ rom tới sầm đại hôn sai sầm đại hôn sai nhị dụ rom cạn tên đại lục rồi phía bên lưng riêng dây khi nông play cả đá mối thế vấn đề gì việc này on lục để quan trở bạn dùng chia chia riêng to thì là dùng chơi chia nhau nè hơn cá cho chúa một bát thà đất non bạn tặng bay nè bởi sân chìa cô cho bò lùi bà lòng bàn rồi có cả nạ bạo bởi chi chôn khúc khất lùi bà lòng bàn hướng ấy khét cả đáo xâm đáy đầy chô bà khét cả bông chám xâm đáy bởi nhiên chạy cây cà rông phân hùng phính xâm đáy bởi thiên bạc
บ่ได้อาสนะบ่ซั่นสิลุยบ้านมันเอาอาสนะน่ะไอ้ลือกะละปะประชาชนเด้ยังนั้นมีได้จบเพิ่นล่ะยังมีจึงมือสรอบให้นําตุ้ยยังมือบ่อันนั้นยังเลือกล้างក្នុងจํานวนนั้นแต่บ่ខ្ញុំនិយាយថាบ่อ๋อลูกกอมโทนโยบายโดยอเมริกาบ่ได้ท่าทรีซาใหญ่ปรายมาท่าตรีเลชุบมันเติ้ลเธอทอมมีนรูปิ ไปไปถ้าคอมเธอเอาล้วนตรึกตําแหน่งกําหอกเกวิ่งปន្តែอนุจะเรื่องนโยบายเนี่ยนโยบายគាត់ឆ្លងឆ្លើយគ្នាជារឿងមួយផ្សេង អង្គភាពនឹងវាទៅជាគ្រួសារអង្គភាពហើយនេះគឺថាសង្ឃឹមថានៅក្នុងអាណត្តិថ្មីយើងអត់ប្រកាន់គោលការណ៍ប៉ុន្តែធ្វើម៉េចឲ្យចំគោលដៅមកថារៀនមានធនធានមនុស្សផ្នែកអីឲ្យទៅផ្នែកហ្នឹងក៏មកផ្នែកណាមិនត្រូវរៀនខុសប៉ាន់ប៉ុន្តែថាត្រូវកាន់កន្លែងត្រូវប៉ាន់ចិត្តតែកាន់ទៅអានឹងវាជាបញ្ហានេះក៏ថាសូមលើកជាកំណត់ដែលរាជការខ្លះលោកបាន ปรับមកខ្ញុំអញ្ចឹងខ្ញុំជាអ្នកព័ត៌មានខ្ញុំរីកាឲ្យកុំគិតថានឹងខ្ញុំរីគុណមិនមែនរីគុណនេះខ្ញុំជំរាបហើយទី2វប្បធម៌កាត់លុយកូនចៅគេថាបើអាចបថយបានក៏បថយទៅអានឹងខ្ញុំនិយាយតាមត្រង់កុំឲ្យមានវប្បធម៌អញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាជួនកាលយើងអាចមើលឃើញហើយបើគាត់ថាខ្ញុំហ៊ានយាយតិចចុះពីព្រោះសុំទោសសម្ដេចដេជោលោកទុកជាមុន ពីព្រោះតើហ៊ានយាយយើងខ្ញុំសូមអំពាវនាវកុំឲ្យមានវប្បធម៌កាត់លុយកូនចៅតទៅទៀតតាមអង្គភាពបើគ្នាតិចហើយកាត់ទៅទៀតហើយទី2ទៀតសូមឲ្យពិចារណានៅក្នុងចំណុចមួយឧទាហរណ៍ថាបលិះបាទពេលដែលចូលនិវត្តទៅគឺថាបានហើយប៉ុន្តែបងសមាគមបួនម៉ឺនអីចឹងហើយដល់ពេលរងចាំតគ្នាស្លាប់បានបាន4លានហើយបើប្រពន្ធស្លាប់កូនមើលបាន1លានចុះតែយើងអាចពិនិត្យពិចារណាថា ពេលគាត់ចូលនិវត្តទៅគាត់អាចបានអីខ្លះមកវិញឧទាហរណ៍ទី1ឲ្យខ្ញុំអត់នេះគាត់ថាមានការលើកឡើងពីបលិះឬលើកសំណូមពរបើសិនជាគាត់ចូលនិវត្តហើយគាត់អាចបានបង់លុយចូលសមាគមទេអញ្ចឹងអាការស្លាប់របស់គាត់អាចបាន4លានហ្នឹងទេបាទអញ្ចឹងឥឡូវធ្វើម៉េចគាត់បង់40000ចោលទៅទេអញ្ចឹងត្រូវធ្វើម៉េចឲ្យវាមានផលអីដែលបានទៅគាត់ជាបុគ្គលដែលពេលដែលគាត់នៅមានលទ្ធភាពធ្វើការគាត់មានឡានេះគាត់ថាជាការលើកឡើងបោះ មន្ត្រីនគរបាលជាច្រើនទៀតដែលសូមឲ្យមានការពិចារណាពីពួកគាត់គ្រប់គ្រងហ្នឹងហើយតែខ្ញុំសូមនិយាយត្រង់ត្រង់តែម្ដងឲ្យកុំខឹងខ្ញុំគឺថាសូមបើគួរតែឈប់បានគឺឈប់ទៅរឿងកាត់លុយអង្គភាពមួយកាត់លុយបលិះទាហានអីក៏ដែរខ្ញុំសូមសុំទោសមកខ្ញុំសូមត្រូវព្រោះហ៊ានយាយតិចចុះសុខចិត្តត្រូវមកប៉ុន្តែសូមមេត្តាបើយើងពិនិត្យមើលវិញឆ្នោតមកស្លឹកហើយយើងពិនិត្យមើលនៅក្នុងស្លឹកឆ្នោតនេះយើងឃើញថាយ៉ាងម៉
khất khom phẫn tận láng bẹt hai ao ri chka cướp sợ to bản nặng rob tăng cam mà co chứng pê khla thạ lư ọt đăng đi nè hai dương là môm cho chuông cá thạ pro tịch phú cho tới mình thở ban ấy từ túi mình thở cạch lôi con trao thở cả hai đó pê tới chro Hennessy Israel ao tiết bạc cạch kia chẳng gì sơn ông po hay xem sông túc túc chìm môn cứ thả sông cầm ao miên hay sông ăn ở water sầm đại lục bạch chi hay cầm ao cua san này dùng cột xuống rồi bắt chết mình men cột xuống rồi bắt bọc cùn rứa co cột xuống rồi bắt này nam chỉ chết rồi bắt dương tầng ốc này rất mình trai từ tua kho trâu bụng này dụ làm tay mục sập hì nên pê khla khi ông ban rô khơi khla đôi bột sạ sạ bẩn đất cả lo máu khi ông ban rô khơi miên khla trong đuôi cái đam cầm đất ấy lụa trong tha chắc mấy tờ lụa bột sạ sạ bẩn đất bật hiên đam rồi bắt bột sạ sạ đất cứ lục ta tu sớm mút chỉ một trai chỉ miên được non cả nã bạ với chết chốt lục thai là xa to su chủng mũi bà răng nó không ca to và so xa riêng ấy non kia rất tháp bị ba sầm đại hôm ao đây nâng co sáng chụp quân chui tiết mấy cổ đuôi đam cầm đất luôn bột sạt nát đất khiêm đang rửa nước khiêm sai hay khỏi máu bọc bong cầm đất trao bên tay một bàn thế anh ấy khiêm sông chủng riêng pê khla dương khiêm nẹp po rồi miên khiêm đăng hai sọc của bao dương khiêm tay đôi chân lúc còn đã miên ở ca thơ vơ này vô bãi căn ổng nát lúc miên sật chặt chay vận tay cầm lấy cana chặt chay khó rửa mũi xe chiết đồ bò dương chẳng ổn này lúc mơ khơi phun xin phải chia cùng ru hai bê đại ban ẩm nát lịch luôn lũ chung mua bà bất ẩm bơ bốc là lùi phó lại hỏi màu chắc năm phí bọn đọc bấy cứ sông cả ấy nhóm sông tốt mình phải phun phải khi nhóm rộp ăn sát sát nát này kia thà tại khi nhóm phun xin phải tê bị xì kê mà lũ kê bà kia thà tại khi nhóm phun xin phải tê tại khi nhóm ọt tặng ọ
tăng CPP có mấy men, phôn xin bệnh có mấy men, bạc xăng cổ chí có mấy men, khi nhóm bệnh chí chôn, miễn cả ta bệnh chí chôn thì anh chú miễn đoán tại khi nhóm quân thố, xong đạch tế chôn ra. Lúc ai có xa một sốc hướng ấy dương khám ai trong ốc này mà ai thử bán lúc tha nhóm tham ấy chá. Bạn ta khi nhóm xôm ai ạ nó bắt nó dô bài đó thả bà tờ tôi dô ạ nó xa ra bỏ lúc có mấy cổ xa nó dô bạc của khả năng phê chá tỷ chúc cắt lôi tơ con cháu. Nè, anh xôm tô xôm ạ chia sai, ấy chẳng chồng chia tha. Thân ạ, ở mê mê khá là, mình sẽ bái chất khi nhóm thế, hào khi nhóm mà chá. Bạn ta khi nhóm chưa thả con, hiên con lấy pinh chất xâm đạch để cho hôn sản. Rồi bố lúc bắt đăng thế, phê khá là. Hay, như vậy ngay nó tổng lý ở thu mong thả. Ông bí vô này, cũng ở miền vọc thua, cắt lấy con cháu to tới tiết xong ở con. Trong con là, bắt đăng mặt thả. Cái nông niêm, chỉ là dựa đoạn rầy, để phô tranh bí tử cô cả sĩ cò. Xâm đạch để cho hôn sản, lúc mình đá. Đã khuôn lúc chỉ trở vào anh đi rồi bỏ. Bởi vì bộ rõ tế. Tên giảm đạch cả tệ vần bất. Tên giảm đạch đầy chùm. Lúc ta anh ta đã khuôn chỉ tiết sở co miệt tập hung nâng bởi vì bộ rõ. Nghiên nay tha chỉ nẹ bỏm ra. Chiết nâng bỏm ra bởi vì bộ rõ. Khi tế ca cả lòng tớ. Thôi bất tầm miên một trời khá. Để lúc mình bán bùng pinh. Ca nghe tới tam một thuốc bầm non rồi bỏ thân nạn đặc nuông rồi bỏ lúc ạ à, sạc cam khá hay một trái khá quạt đà tu nửa tì khô thuở áo bởi chìa bó rõt miên ca thân nạn thân nạn con ta xâm rạp đi tì ca tì bàm đi cứ một trái tiếng nung nâng lên miên và sất được phía bởi con đi ở đây sất ẩm nai ấy và bật to để tiết hai chứ không cho bà vì đó tha bị ban đi thì cả thì pram rồi bỏ sầm đại lúc nương chấm rút cho lại ó nương một trời đã sạc cam một trời đã thu ở vị trí riêng thân nặng bà hỏi đã một vinh nơi một trời để kiếm miên cô ca cho bà luôn một trời để bẩm ra bởi chi bờ rót cho bà luôn chắc mang trong nơi để trong sắp đáp và xa sầm đại lúc tay là càng động lực đó sẽ là thì cả bỏ luôn lúc miên và xa thái dương tận ốc nia mình trời tăng khuôn chi chờ vai như đồ bọc bởi chi bộ rõ tì trời tăng khuôn chi nẹ bẩm ráo đồ sọt trăng đồ bọc bởi chi bộ rõ biết thả dưỡng bố xong đằng lúc nên chân trời miên tổng lúc chất dùm rạp đi tì ca thì pram chân bản thân nẹ đe đằng khuôn cô thèm lý tơ được châm lưu của mấy nhân ở con nát đời phê liên đó thì phải chọc xong ở con xong cổ rộp lý hơi chụp kia nơi trong khai còi mà dừng xâm rạm tích bởi mà khai chụp kia mà đó xong cổ rộp liền bà.